Link kas phas nas nws xiam, nws muab txiav laib. Nyiaj YouTube ntag yom. Muab txiav ho yog link kas phas nas ces lawv muab txiav. Twb tsis muaj ntshav. Thaum lawv xav txiav, lawv yeej nrhiav nyiaj. Ua li nyab laj. Koj puas muaj? Koj puas pais? Tsis muaj. Saib, saib koj tso koj yam. Tsis pais ces nej mus ua xwb. Koj tsis pais los? Kuv pais ib phav. Xov thiab. Quav dev luaj ne. Ib. Xuas txwv saib nej na. Thib no muaj qhov cos. Tsis muaj qhov koob. Koj ua koj rau YouTube no. Phob muaj YouTube. Tsib yam. Noj xwb tso thiab no. Yuav tag nrho xya phav yog tsib phav. Tsib phav los tas zus tas zus li mas. 30 phav lawm. Tas tas zus. Rov ib leeg peb phav. Tsib phav li. Thib no noj peb xwb tso. Thiab ntau hnyav. Yim, saib nej puas kab dua. Ib tug ob ntxiv. Kuv khav thaib yam. Khav thaib ces ua yam tas nej hais yog ua cas no. Kuv mus kiag ib phav yam xom. Ib phav. Los. Kuv sawv khuj nej kom tawm. Saib, rub los saib mas nkawd tus yim, yim xwb. Saib, tso no ces los ntshe nej rub yam thiaj paub tias tus twg. Tham pes tseg. Kuv twb pom na, kuv twb thaij YouTube no ne. Seb, nej los tsib kuv ntxiv tsib, tab sis nej tsis muaj tus los tsib. Mas koj tsis mus los? Kuv mus tsheb tsis tau. Koj puas pais los tuav saib pim tag. Qhib los saum wb xwb. Koj qhib los. Pim tawj yim teb ntag, yim pim tawj. Koj cas? No yog li. No tiag. Tso rau. Ua yam li ni mas mas no tsis tuaj. Kuv no cas tuaj. Thaij ne. Kuv no cas tuaj laij. Cov txhob muab pov tseg, qhov twg koj yog qhov twg tseem kev ib ntxiv tshiab. Pov tseg los kuv noj xwb. Ua peb tug os yog tsis noj tshau. Xwb teg dua ho, kuv los noj tej xwb tiag. Xuas ntxwv. Xwb tsib kiag. Tsis saib. Koj suav rau lawv xwb, saib rho ib leeg ib phav xwb tsib phav yom. Xwb tsib kiag. Xwb tsib los? Koj sim txiav kom kuv xum li puas tag li ho. Kuv ke koj tawm xwb. Tsis txaus, koj muab los yam ntxiv. Tim tawj thiab kab qham tsis laib ke. Yog tim tawj txhob kuam qhov ncauj na. Kuv thaij no sis leej twg tseem nyiag phaib tau cas los. Ib phav los? Ib phav ces saib. Ua rau luag mus ib phav thiab. Kuv xav los ntau sis koj ntshai rau. Tshuab tshuab. Tam no tsis mus thiab. Pov tseg tso nej peb leeg na, xav lawv pov tseg. Tsau na. Leej twg xa ces noj tsau na. Kuv pais lawm. Peb los? Pis tawj, wb ces koj swb kuv xwb, maj nkaj cas. Pis tawj ob nyuag xwb. Kuv tsau mas. Koj loj tshaj tsau koj noj mus. Kuv tsib rau xya. Tsau mas. Cas ib niag tsib pawg twg xuab tiag yom. Yog thov ces kuj loo. Meej. Plaub. Xub siab tas. Laij qhov niag yus me los twb tsib poob los tseem plaub thiab. Tim tawb koj twb tsis ib ntxiv tsib kuv hais os, kuv tawm kiag os. Yog kuv rau los xya ntawd kuv ib ntxiv li os. Kab teg cuag ntawd. Kuv twb xav ntshe niag ntawd yog tsib a. Yog tsib mas kuv nej hlawv kiag. Tsib ces tshaj ncoo. Ntau thib no. Kuv, tus no yog pom li. Tso kuv pais los? Kuv tuaj tom no ntsia tom no. Mus ob phav. Cas suab no, tej peb teg no tsis pom. Mus kiag mus mi. Ub, xwb tsib phav tsis tau noj. Ho xauj khav. Tsab li tos nej ua cas nej tsis rub li no, muaj tsab li chim dhau mus tsev kiag. Yog. Tag ib ntxiv tsib. Ib ntxiv tsib ces nyoo kiag thiab noj kiag mus. Pawg phaib saib. Tsis mus lawv tsis quaj saib. Tsis pais ces xum ntxwb los noj mus li li ho. Khuj mas yeej ntshai na. Yog cia ua hwj txwv laim laim khuj mas saib. Tsis noj phaib xwb. Tag kis mus thaij koj tus hluas nkauj los YouTube mas yog. Thaij kuv khawm. Yog thaij. Pis tawj, koj tus ntawd kuv xav tias koj muab thaj tsam tsib xees nws kam ua. Ub. Txhob tsua thiab nrov, ua ntawd kuj nrov, cas pov tseg heev li, tsua ua ib phav. Cas ne, kuv twb tau ev, cas tseem tsis laib niag cuaj thiab. Pov tseg. Xuab rau. Leej twg ne, Xuab Ntxhwb. Xuab Ntxhwb. Xya tes cas. Cuaj nas this lawm.